Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman tabib sehat. Kali ini kita akan membuat resep herbal untuk agar bagaimana bebas dari pusing, sakit kepala, flu dan juga pilek minggat selamanya. Bagaimana tutorialnya? Kita simak ya videonya. Dan jangan lupa bagi teman-teman yang belum subscribe, di-subscribe dulu ya, agar Anda tidak tertinggal informasi kesehatan dan kecantikan dari tabib sehat. Saat cuaca tidak menentu seperti sekarang ini, tubuh akan sangat rentan terjangkit flu, apalagi sedang kondisi sistem imunitas tubuh sedang menurun. Dan tidak jarang pula kita akan merasakan pusing, batuk, dan juga pilek. Nah, berikut ini adalah resep ramuan herbal yang akan mengatasi gejala flu dan juga gejala-gejala lainnya. Dan caranya sangat mudah ya teman-teman tabib sehat. Yang pertama, Anda siapkan 1 jempol ruas jahe. Lalu, jahe tadi dikupas hingga bersih. Kemudian, potong jahe yang tadi menjadi beberapa bagian kecil. Kandungan antioksidan dalam jahe mampu memperkuat sistem imunitas dalam tubuh dan juga mengatasi virus yang masuk ke dalam tubuh. Dan setelah jahe dipotong-potong kecil seperti ini, masukkan jahe ke dalam panci. Langkah selanjutnya, Anda masukkan 4 butir cengkeh. Masukkan cengkeh tadi. Dan ternyata cengkeh juga bagus untuk kesehatan tubuh. Selain itu, cengkeh juga dapat digunakan untuk mengatasi flu dan gejala-gejala lainnya seperti sakit kepala dan juga pilek. Setelah itu, tambahkan 2 gelas air dan masukkan ke dalam panci. Kemudian, panaskan dengan api yang sedang dan tunggu hingga airnya menyusut sampai menjadi 1 gelas. Setelah air menyusut, angkat lalu tuangkan ke dalam gelas. Dan jangan lupa disaring ya pemirsa. Dan langkah selanjutnya, siapkan 1 batang serai. Kemudian cuci hingga bersih. Lalu geprek serai tadi yang telah dibersihkan. Bahan herba yang satu ini juga memiliki kandungan ekstra alami yang mampu mengatasi batuk dan juga pilek. Selain itu, serai juga memiliki kandungan minyak atsiri yang mampu menghentikan dahak dan juga memberikan rasa hangat dan dapat menyegarkan tenggorokan. Setelah serai digeprek, lalu masukkan ke dalam gelas. Tunggu airnya hingga menjadi suam-suam kuku. Nah, ramuan ini sudah siap untuk dikonsumsi. Konsumsilah ramuan ini secara rutin 1 gelas sehari. Insya Allah sakit kepala, batuk pilek, pusing akan segera sembuh. Nah, itulah tadi resep herbal untuk batuk, sakit kepala dan juga pilek. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.